Han skulle have søgt ind i fjorden eller gået tilbage til Julianehåb, som det hed dengang. Silattulissaanga anaanama timaa. Nuuk International Film Festival 2019 Katuami sapaatip akunnerata siuliani ulluni sisamani ingerlanneqarpoq. Festivalimi nunanit tamalaanniit filmiliornermik soqutigisallit filmiliaat saqqummersinneqarput. Ilaatigut New Zealandimiit, Nunavumiit nunatsinniillu filmiliat takutinneqarlutik. Pisumut aaqqissuisoq aperaara sunaana taanna filmfestival ingerlanneqartoq. Nuuk International Film Festival. Filmiliortartut soorunami maani nunatsinniittut kisianni aamma soorlu Canadaminngaanniit Nunavukkormiut, nunarsuaq tamaat maani katerseristussaagatta. Filmit takutinneqartut katillugit 17-iupput, taakkulu ilagaat una. 22. Siullermeerluni filmfestivalimut peqataasumit Jens Christian Lyberth Lennertimit filmiliarineqartoq. Nuannaraaq aatsaat taamatut ilaalluni tuppallernaraaq imaani eqqarsaaterpassuit assigiinngitsut. Ja, misigisat nuanneqaat taamatut inuit naapillugillu assigiinngitsut taava. Ja, pissanganarpoq. Jens Christian Lyberth Lennertip filmiliaa 38 minutsinik sivisussuseqartoq sisamanngornermi septembarip ulluisa 19-ianni takuteqqaarneqarpoq. Ippassaq takuteqqaarneqarami assut ilimagisannik amerlanerpakka inuit takkutut. Soorunami aamma kammalaatit ilaquttallu isiginnaariartut takullugit nuannarnartorujussuuvoq. Gået ind i det farvand. Han skulle have søgt ind i fjorden eller gået tilbage til Julianehåb. Unalu filmi takutinneqartut ilagaat. Det gjorde han så ikke. Han valgte at fortsætte. Tassani ilitsersuisuuvoq Nordiska Filmskolan Sverigemiittumi ilinniartitsisoq Qaqortormiu Inuk Jørgensen. Filmip imaraa M/S Hans Hedtoftip 1959-imi nunatta kujataani umiunera. Altså, både fordi, at Filmi pingaaruteqarpoq, pissutigalugu umiarsuup umiunerani inuppassuit, inuinnaat inuillu nunatsinnut pingaaruteqarluinnartut ajunaaqataagamik. Inuk Jørgensen isumaqarpoq M/S Hans Hedtoftip umiisimanera nunatta oqaluttuassartaanut pingaarutilimmik inissisimasoq. Hans Hedtoftimi umiummat inuit 95 umiunermi ajunaarmata. For Grønland og for grønlænderne, så har det jo været, jamen, det værste, Kalaallit Nunaannut, kalaallinullu imaani umiarsuarnik angalasaleqqaarnermi pisuni una umiuneq ajornerpaavoq. Taamaammat isumaqarpunga kalaallit oqaluttuarisaaneranni pisimasoq pingaarutilerujussuusoq. That we can bring to the students, maybe, like, to have that color. Nuuk International Film Festival ukiut pingajussaat ingerlanneqarpoq. Peqataasut siunissami una aaqqissuussineq iluaqutigilluarsinnaagaat filmiliortartup uanilu aaqqissuisup oqaatigaa. Naapilluta. Tassa taanna filmiliortartunut pingaarnerpaajuvoq naapilluni, ila inummut inummut. Taava immaqa neriuppugut taanna festivali taakkua naapittut arlaatut siunissami nutaamik filmiliortorsinnaassasut maanngaanniit, aamma nunat allaminngaanneersut, aamma. Una filmfestival ingerlanneqartoq neriuutigineqarpoq aappaagu suli annertunerulluni ingerlanneqassasoq. Massakkut soorlu aallartippugut kisianni arriitsumik. Ja, aappaagu neriuppugut First Nations filmiliortartut Amerikamiut aamma Canadamiut First Nation, tassa soorlu indianerit suleqatigalugit maanngartussaallutik. Timimikkut aamma eqqarsartaatsimikkut innarluuteqartut taakkulu sullissisui sinerissameersut sapaatip akunnera kingulleq Sisimiuni pissassarfimmi katersuupput. Pilatsittaqarnermik kingorna innarluuteqalerpunga ukiut 15 matuma siorna timikkut. Sinnaasara annikillingaatsiarluni affaannanngorluni nakorsoqarneratut. ADHD-erlungalu Aspergeriuvunga, autisti aamma epilepsertuuvunga. Pissassarfik atulermalli katersuutsitsineq pissassarfiup siullermeerluni aaqqissuussarivaa. Innarluuteqareersut inuunerullu ingerlanerani innarluuteqalersimasut suliffeqarnissamut pisinnaatitaaffeqarmata katersuunnermi qulequtarineqarpoq. Akuutitsineq, ilinniartitaaneq suliffeqarnerlu. Inatsisini allaqqareerpoq inuit tamatta innarluutillillu tamarmik aamma pisinnaatitaaffigivaat suliffeqarfinni sulisinnaanerat. Kisianni uannittarami suliffeqarfiit eqqarsaatigissagutsigit ukua innarluutillit imaluunniit nappaatillit ilisimanngikkaanni, ilisimarinngikkaanni tunuarsimaalertarneri. Innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit innarluutilinnut illersuisoqarfik Tilioq GU-mi ilinniarnissamut aqqutissiuisartut siunnersuisartullu kiisalu Majoriaq innarluutillit periarfissaat pillugit saqqummiisorineqarput. Ilisimaneqarnera killeqartorujussuuvoq, maluginiarparput aamma maani illoqarfitsinni Sisimiuni aamma nalinginnaasumik Kalaallit Nunaanni. Taanna eqaannerusumik suliffeqarneq ukiuni tulliuttuni inuit pisinnaatitaaffitik paasileriartornerat malitsigisaanik amerliartortussaassapput. Tassa imaappoq inuk pisinnaatilluni siusinaartumik suliunnaarnersiuteqarnissaq orniginavianngilaa inuusutsilluni sulerususseqaruni sulissaaq. Taassuma inatsisip iluani taanna illersorneqarpoq. Karl Elias sanasutut terminalarbejderitullu ilinniagaqarsimasuuvoq, timikkulli piginnaasakillisimagami allaffissornermut soqutiginnilersimavoq ilinniarfigerusullugulu, tamakkiisuunngikkaluamimmi sulerusunnerarpoq. Ullormi 6 timer ajorinngikkuluarpara timimik tunniutiinnaasaa. Ineqi siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalersimagaluarluni perorsaasutut ilinniagaqarnissaminik takorluugaqarpoq. Aamma meeraqarninni forbilderusukkama meeqqannut. Taava anaana uninngaannartuunngitsoq, anaana aamma sulisartoq. Aamma taanna anguniagara. Eqqarsartaatsimikkut innarluuteqalersimasunut Upernavimmi sullissivimmi ingerlatsisoq Aqqaluk Heilmann oqarpoq eqqarsartaatsimikkut innarluuteqartut aamma tunuarsimaartunngortartut suliffeqarsinnaaneralli aqqutissiuuttaritsik. Angutit marluk inuiaqatigiit akornanni peqataalernikuupput sulisarlutik hjemmehjælperini ikiortaasarlutik. Kisianni maannamut suli anguniagaqarpugut nangeqartiitigut, imaluunniit kiffartuutigut, inuiaqatigiit akornanni suli pulasinnaanerinissaannut misigisimallutik sulilaartarlutik imaluunniit suliffeqalerlutik pisinnaanissaannut. Inuiaqatigiinni akuunerulersinnaanermut aqqutissiuunniarlugit maani sungiusagaasa ilagaat ilinniarnissamut suliffissarsiornermiluunniit qinnuteqarnermi imminut ilisaritilluni CV-liorneq. Ilikkagaqarpunga qanoq ajornanngitsigisumik suliarisinnaallugit soorlu CV pillugu. Taava aamma GUX-imut ilaannissaq. Internetti aamma aqqutigalugu ilinniaqataanissaq aamma paasisaqarfigaara. Innarluuteqarnera taanna timikkut ajornakusuulaarsimavoq uani. Taamatut nittarsaanerani. Kisianni ulluni makkunani assorsuaq paasisaqarfigaara pissassarfiit tunniussai qanoq alloriaqqinneq imminut ilisaritilluni imatut innarluuteqarpunga ingerlariaqqinnissamullu assorsuaq pissarsiaqaatigalugu. Innarluutillit innarluuteqalersimasullu suliffissaqartarnissaat qulakkeerneqartassappat taakkununnga sullissisartut minnerunngitsumillu suliffeqarfiillu suleqatigiittarnissartik pingaaruteqartoq pissassarfiup pisortaata oqaatigaa. Taanna kinguneqassappat, taamatut suleqatigiittariaqaratta. paatsuungasoqartuaannassanngippata suliffeqarfinni. Ila innarluutilinnut tigusiniaraanni imaluunniit sulisoqarniaraanni qanoruna iliussasugut. Taava uagut siuttuusariaqaratta avammut paasititsiniaassagutta. Uagut ilisimasallit, innarluutilinnik ilisimasallit. Aasiaat katersugaasivianni ulluni makkunani saliinersuaqarpoq. Taamaattumik matoqqagallarpugut saliinersaarsuarmut piffissaqarnerussagatta. Katersugaasivimmi toqqortaataat ammit meqqullit ima ittunik uumasuaraqalersimapput. Sulisunit ukiup affaata matuma siorna paasineqaqqaarput. Uumasuarallit qeriteqqaarpagut tassa toqunniarlugit uumasuaqqat. Taava tassa qaammatit pingasut missaat qeriteriarlugit, aasaq aggustip 21-aninngaanniit 29-anut Danmarkip, qanormaanna, katersugaasivissuaninngaanniit tikeraartoqarpugut immikkut amminik ilisimasalimmik taassumalu ikiorpaatigut suliarineranni. Sulisunullu taamannak nalaataqarneq piffissamik suliffiusunik atuinerulersitsivoq. Amerlassusaat eqqoriassagukkit 300 tungaanooramik tamakku. Ammit toqqortaatigut taavalu saqqummersitat. Taamaattumik assorujussuaq piffissami atuiffigivagut taavalu suli tassa piffissarujussuarmik atuinissarput naatsorsuutigisussanngorparput taava. Paninnguup oqarneratut uumasuarinissimasut tamaviisa qeritinneqarsimapput. Taakkulu uumasuaqqat taakkunani piaqqiorsimammata ammillu ilai salitassaangaatsialersimallutik. Taakku uumasuaqqat pakkalussatulli qullugiaaqqaartarsimapput. Taamaaleriarlutik puuminniik anigaangamik timmisinnaalersaarlutik. Toqqortaatitsinni ammini meqqortaaniittarsimagamik tassa taakkua quperluttai meqqutortarsimagamik tassa nujartaani tassa nerisaqarlutik. Taamaattumik ammit assersuutigiinnavillugu kamiit ilai annertungaatsiartumik meqquerupput taakku nerineqarsimagamik uumasuaqqaninngaanniit. Uumasuaraqalernera qaangerniarlugu saleeqqissaartoqarpoq. Tassa uumasuaqqat minus 13 grader missaanniittumi toqusarmata qeritinneqaqqaartarput. Taava tassa minus 20 sinnerlugu nillissusilimmik toquteqqaarpagut uninngatillugit. Taava tassa toqoreernikut støvsugerlugit taavalu silaannarmik supoorlugit. Taava tassa tamaviisa piiarlugit aamma anakoqartaramik soorunami uumasutulli allatut. Taakku uumasuaqqat taartumi isugutattumilu aammalu nerisassaqarsimagamik amerliartulersimagaluarput. Siunissami uumasuaraqaleqqinnginnissaa anguniarlugu uumasuaqqanut taakkununnga naleqqussakkanik nippuffiusinnaasartunik pilersorsimavaat. 20 sinnerlugit atoreerpagut ulikkaarlutik nippussuuffigineqarsimasut taakkuninngarnit inersimasortaanit. Taava tassa taakkua atorluarlugit neriuppugut suerutissasut. Uku uumasuaqqat uumasarneri assigiinngitsuusimapput. Ilaatigut sivisunerpaamik ukioq ataaseq sinnerlugu qullugiaaqqaartarsimapput. Taassumalu kingorna qaammatip missaani pooqqasarsimallutik. Kisiannilu aamma tassa ullut amerlassusaat oqaatigiinnarsinnaanatigut qanoq sivisutigisumik uumasimassanersut. Taava kisianni inersimasortai qaammataanngitsorluunniit uumasarsimapput. Inersimasuunerminni taamaallaat kinguaassiornissartik pillugu uumasarsimagami. Timmiaateqaratta kivikkat aamma puiseeqqat. Taava tassa timmiaatigut marluk kusanarpallaarunnaarsimasut nalilersueqqilaariarlutik imaassinnaavoq ingiinnartariaqalerigut kusanaallivallaarsimaqimmata taakku marluk. Taava kisianni sinneri saleqqissaarnerani qujanartumik kusanarnerpaanngikkaluarlutik kisianni tassa toqqortaatigisinnaavugut suli. Katersugaasivik Qaqorpiaq ammarneqaqqissanersoq apeqqutigigakku Paninnguaq ima akivoq. Nalunarami sukkavallaartumik taakkua saqqummersitagut ilioraqqissagutsigit imaassinnaavoq arlaannik uumasuararsuasoq suli. Taava amerliartortooqqinnginnerussagatta sukkavallaamik ammaqqikkusunngikkaluarpugut. Taamani peruttulerami ima appisimaartarpoq. Maannalu kisimiunerusoq tassa suli appisimaartuarpoq. Pavia Geisler 1962-imi Qullissani inunngorpoq. 68-imi Qasigiannguanut ilaquttanilu nuullutik. Arfinilinnik meeraqarpoq qulingiluanillu ernutaqarluni. Nulianilu ukiut qulingajaat Qasigiannguit qimaqqareerlugu aasaq manna angerlaqqipput. 1976-imi ulloq taanna qeqarnermini Qasigiannguit Katersortarfiani nipilersoqqaarpoq. Maannamullu tassa ukiut 43 uninngiivilluni nipilersorneq suli aalluttuarpaa. Tassa uninnikuunngilanga, taamanili aallartikkama tassa ulloq manna tikillugu taamatut ingerlaarusaartuartuullunga nipilersorusaartuartuullunga. Ukiut 43 massakkut ingerlaterujoorpakka taamatut uninnagu. Eqqaaneqartarunarpunga kisiartapajaallunga taamatut uninngiivillunga ukiuni taama amerlatigisuni nipilersortut. Qeqaqqammiinnarlunili nammineq taalliorlunilu erinniortalerpoq. 1977-imi kassettimik saqqummersitseqqaarluni kammasukkunnik imminnut taallutik. Saqqummersitseqqaarnini qanoq misigisimaneraa aperaara. Tassa taamani misigisaq aamma tassami pikkunarluni nuannersorujuuvoq taamanikkut. Misigisaq nuannersoq aamma. Paviap nammineerluni nuuteeqqat qulingiluat ukiut ingerlanerini saqqummersissimavai. Allanillu peqateqarluni kasetterpaaluit aamma saqqummersitseqataaffigisimallugit. Saqqummersitallumi tigulluarneqartaqimmata Pavia Geislerip nunatsinni illoqarfiit tamaasa nipilersorfigereersimavai. Nunaqarfiillu aamma 43 nipilersorfiginikuusimallugit. Nuannernerpaasarpoq nunaqarfinni appisimaarluni. 2006-imilu Siorapalummut appisimaariarsimanini puigukkiussimavaa. Aamma misigisara nuannersorujuuvoq Siorapalummi taanna appisimaaqqaarnera. Qaanaaminngaanniit qimusserluta Siorapalummukaartoq. Nuanni taanna misigisaq. Pavia Geislerimut nipilersorneq pingaaruteqarluinnarpoq. Tassami nipilersoraangami misigisimasarpoq inuuneq oqinnerulersartoq. Kattorsaataavoq angisoorujussuaq uannut inuunerisannut, oqilisaataasarpoq. Immaqa nipilersortartuunngikkaluaruma qanoq inuuneqassallunga takorlooruminaatsittorujussuuara kisianni tarnikkut tassani tarnikkut timikkullu annertoorujussuarmik uannut imaattoq kattorsaataasarpoq. Inuit qisuariaatigisartagaat qanoq Paviamut sunniuteqartarnersut aperaara. Tassa, amerlanerpaatigut taamatut ila nuannersumik uannut qisuariaatigisartagaat nuannersorujuusarput. Taallani tunioraasarninni qujaffigineqartarnerit. Tassa uannut kajumissutsimik aamma angisuumik, tunisiuartarput taamatut saaffigineqartarnikkut ila. Tallimanngormat septembarip 20-ani Pavia Qasigiannguit Katersortarfiani aliannaartitsivoq. Tassami 2008-mili kingullermik Qasigiannguani appippoq. Qanittumilumi aamma appinnissamut pilersaaruteqaqqilereerpoq. Tallimanngormat soorlu taamaasimanngitsoq. Ila suu, soorlu taamaasimanngitsoq. Naa nuanneq, alianaak. Aamma tallimanngorpat. Suu. Taava 4-ani aamma Sisimiunukassuunga, Sisimiuni hallimiissuunga naleruakkut kissassaasuusuunga. Kammasukkunngooq utersaarnialeqaat, naak kammasukkunniissimasut marluinnaat maanna Qasigiannguaniikkaluartut, allanik nipilersoqaserlutik utersaarnissamik pilersaarput. Massakkut maanga uteriarama, tassa taakkua kammasukkullu aamma eerillaamik uteriarmat, taamaalilluta kammasukkut uummarteqqeriarniarlutigu massakkut pilersaarutigivarput. Qilanaarnartorujussuuvoq taanna.